Kulo ge nate diprotes iki kulo sering diprotes. Kulo udah gumun sopo jenengan. Kulo mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun kowe wong saleh. Saleh meneliti wong. Ora oleh saleh kok meneliti wong. Nek dikon wong saleh wis sibuk mbek awake. Mau aku ora roh tahajud ora kok meneliti. Arep kulo badhe jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soalnya aku tahajud kira roh. Lan tikus yo empo. Tapi rasa mitosno ning Mekah mriki malah jadi fitnah. Jadi ini cerita mawon. Jadi wong dhisik ku nak rino ra sida ngamal digenti bengi. Nak bengi ra sida ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese genteni perkara fata kang pot apa ma atau kang kliwat apa ma ing ma fi ahadima ndal jene laili lan nahar. Min khairin saking apik. Nak ora dilakoni fayaf Allahu mongko nglakoni sapa wong hu ing khair fil akhir ing dalem sing liya. Dadi wong dhisik anggere nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat. Momentum dia semua ono ngamal apik kok ono momentum. Oh saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apik kok butuh apa? Banggune malaikat wis gak nyatet tapi ono kelewat bareng. Ngamal apik yo ngapal apik aneh ono malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nak ki ape sedekah rino ora ketemu wonge eling-eling engko bengi. Kok terus wes kliwat berarti ra rezekine terus ra sida. Kriminal iku wae niat apik kok dibatalno. Niat apik kok napa? Fi khairin eling-eling. Liman arada ayat dzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang pot apa mahu ing wong ya hadima ing dalam sasine laili lan nahar min khairin sing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wa khair fil akhir ing dalam sing liya au arada utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukur syukron tegese syukur. Dadi misale rino angel syukur mergo wae kemrungsung kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok angger baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Ya semacam-macam dadi syukur di bojo pedak bengi nak rino tukaran. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon nah repot jare Nabi. Nggih bahasane Nabi nggih kelon, kula cek mudhojaah jajal takokno wong ahli bahasa, maknane apa? Ya kelon dadi. Mau aku mau melok-melok la alaka antudojiah engko nang bar kowe tukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok, Nabi ya lucu jawaban. Sesuai jawabe wong lanang ya lucu, nggih ya Rasulullah perkarane ya nyatane ya ngono tenan. Tukaran kan wae blojo to ngene. Ono jam tukaran yo ono, engko jam dame yo. Ono lha yo nak rino tukaran yo engko bengi dame. Tapi aja diwalik, bengine rung tukaran sesuk wae. Wah, ora ana sing elek ora usah dijadwal. Orang bengine rung tukaran berarti sesuk yo ora maksudnya nek elek ora usah napa. Ora usah elek pisan dijadwal. Dadi donya ku digawe rino wengi nak rino napa ra iso ngamal bengi ngamal terus wali awaro datang ngarepno sapa man syukuron ing syukur syukuron tegese syukur lini mati robbi maring nikmate Allah taala ali ing atase wong fima ing dalem al-laili wan nahar wa alam ghaib. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad ataina lan teman-teman paring ingsun Luqman ing Luqman. Tak paringi al hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener hikmah. Di zaman akhir mana nek kiai hikmah niku kiai dukun. Mun salah kaprah sembrono niku napa? Sembrono apa sifate hakim. Hakim niku ahli ngekeki hukum sing bener. Nek hikmah maknane dukun niku bahaya. Kiai ahli hikmah maknane ahli niku kriminal maknane niku. Minha iku setengah sange hikmah al ilmu tapi ilmu ngerteni hukum sak mestine iki ilmu. Wa diyanatu lan saleh beragama. Diyanah iku beragama secara baik. Wal isobatu lan bener fil qauli dalam pengucapan.
Wa hikamuhu ta pira-pira kata mutiarane hikmah iku jamak hikam jamak hikmah. Ana kitab hikam. Wa hikamuhu utawi pira-pira kalimat mutiarane sinten? Luqman iku kasiratun akeh maksuratun tur iso denukil maksudnya akeh lan ternukil maksudnya terriwayatkan. Terus saiki terdokumentasi. Karena ana sapa Luqman iku yufti iku ifta sapa Luqman qabla bi sati Daud sedurunge kautuse Nabi Daud. Wa adroka lan menangi sapa Luqman bisa tahu ing kautuse Daud. Dadi Sayyid Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten Nabi Daud. Ya dadi mulane kata ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah mboten nabi. Iki yang ajam, wis ajam tukang ngangon wedhus gak ganteng, gak pati ganteng kok men. Bareng Nabi akhir, Nabi Daud wonten, dekne langsung ninggal dadi pemimpin. Pak Khodalan ngalap sapa Luqman anhu sangking Nabi Daud al ilma ing ilmu. Wa taro kalan ninggal sapa Luqman, ninggal al futya ing memberi fatwa. Nunjukno teori ulama bener, umpama Luqman ku nabi kan datangnya Nabi Dawud tidak memahjubkan dia karena dia ada nabi apapun pinternya Nabi Dawud teko langsung dia ngaji dan meninggalkan fatwa ini jelas ini kok kalah kelas tetap. Wa qala lan dawu sapa Luqman fi dzalika ing dalam masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al fidya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun ida kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa iku mergo dibutuhno masyarakat. Saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli wis tak anggap cukup. Dadi aku nganggep cukup nek wis ditakdir dicukupi pangeran yaiku dengan adane nabi sinten Daud. Wakil lan den dawuhna lagu maring Luqman apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarr. Ayun nasi te dine manusa iku saron elek banget. Kala dawuh sapa Luqman, alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladi. In ra'a lamun ningali ing ladi sapa nasu manusa. Ora peduli mereka melihat musian yang wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia iku elek-elek wong. Koniku merusak tatanan. Ini kalau terangkan ya, ngono tenan. Terus kalau niku pun meneliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul itu tetap bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Bisa ulang lagi penuh dengan ketegangan. Misalnya contoh gampang ya. Kowe nak kepen resiko iku ya aja wayo. Ujo sitok konaa, gue sayem, gue misalnya tukaran di urusan lombok, urusan belanja kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarannya kan seru, no? Tapi cara hukum, bahwa gue iso ngelakoni ora hukum ora iso. Paham ya? Gue kudu tetap yakin, sing bojone papat, mbek sing siji gue afdol papat. Piye mau cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih. Nah kecuali kenyataannya nerlantar orang sitok elek, kemudian nerlantarno papas. Tapi gue kudu sadar, sesadar-sadar karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwani sombong. Nabi Sulaiman itu kabari bro, saya bukan tahu takok berarti setahun ketemu bisa. Nabi Dawud itu kabari satu. Samplo songo, gue tambah sitok ngorok coba. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi perempuan itu lemah. Saya kira nulung lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan arah dirabi. Solusinya dirabi. Kalau nulung tok roda ini mesti efeknya. Demenan kok angel teman ngerang dong. Oh angel teman wis vulgar wis model ilmu nerugen itu apa vulgar. Satu-satunya cara sebagai demenan dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Mung kowe ora ngarah kuat. Tapi ki cerita.
Lah Rasul kabeh iku garwane iku kan. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake. Prakteknya Kiai Jawa Timur banyak, bojone tetep apa? Tapi sing tahu dirapi 20. Sing loro itu cadangan, no? Sing loro kan dipegat-pegat anggar bar di anak. Dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tahu ngrasakno wong. Tapi ora sandekan, kok nak sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun tidak cocok kita, apapun beda kita, tetap kowe kudu ngaku. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan-Gunung ibene Kalijogo, Kalijogo ibene kan silang-silang mergo suka tinggal mantune iki mbok silang kan silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul. Saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ini gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul be wong saleh dhuwur yo ora tingkatane tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno, paling enggak kira janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ora iso nglakoni la ojo terus janggal kafir kena aja. Lalu gak ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks, karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, kenapa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya. Itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, wedi sing asli Melayu, macam-macam lah sebab itu kan macam-macam. Karena 1 tambah 1 tetap 1, karena lari 1 kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, itu senaknya yang di atau delian barang. Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang 1 itu baik, harusnya 2 itu lebih baik, harusnya 4 lebih baik. Kalau punya 1 saja masalah, berarti 4 lebih. Masalah kita hanya ngomong gitu terus. Nah terus hukumnya piye Gus? Hukumnya ya ngono pokoknya. Paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya ya. Misalnya koyo kula mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Apa meneh bodoni wong sak musala. Hukumnya ya ngono. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukumnya. Nah itu Rasul dengan hikmah itu. Rasul itu di atas hikmah. Ya, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak judono bodone wong zuhud. Tapi luwih bodoh gue ya, maksudnya iki bodone wong zuhud tetep luwih bodoh gue. Ana wong zuhud juga dhuwit wong kafir. Ya dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuwang. Ngono contoh partai tertentu ning Indonesia sing non muslim ojo contohnya ojo partai iku bulet ya. Sing bulat maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten dilo terus kadang bebot rahum naruh wong, pokoke modele jadab terus koyo wis soleh-soleh. Iku nak dikeki dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram. Disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikene bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas juga. Cara berpikir begini. Ono wong soleh mau manfaatno duit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang
Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik demenan ra iso mergo ora duwe duit, gara-gara pokoke 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan pokoke wong fasik jebule malah dienggo demenan. Kowe ra wani mangan jebule dienggo keburu. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah, sisi tok nompo, sisi tok ora. Jare sing ra nompo, ulama kedonyan dikai pejabat fasik nompo. Jare sing nompo, Kiai Bento, iku duwe nak dicekel pejabat fasik, kemungkinane digo demenan digo fasik. Cekel kiai, saleh. Jadi ilmu bejuh itu beda, masalahnya aku tetap dora aku makome. Mbah kapan-kapan nak dhuwur kowe ya roh. Lewat jalur tikungan terus kayak nyelip. Tapi cara prosedur ilmu itu dhuwur aku. Mbah nak pas tikungan nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng. Sopan. Burine. Jadi di sini ini mulai kayak ngaji aku benrok ngaji ilmu. Tapi kalau jangan aku fasik kan. Tapi ranut sembrono. Nah ini cerita, ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manaqibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Ghunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinal maksudnya, yang mansub ilaihi, yang memang orisinal ada sanadnya, bukan yang matsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya matsus apa? Matsus itu cara hadis mudallah, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu mazhab. Tak contohnya begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal ijek urip. Rugen Mbak Mustafa, Rugen itu, tapi Rugen gak sufi masalah itu gelemnya mergo butuh duit. Misalnya Moskowe saiki tiga dia Abu Jahal, tiga duit 1 juta. Mustafa, aku lor jenengan kok unik, pakai duit 1 juta. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kayak duit ra gelem. Terus digo tombol Abu Jahal, digo tombol. Coba sekarang Abu Jahal pakai itu untuk tombol, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andaikan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Nah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal enggak pakai, ya sudah, supaya enggak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau niru ya, kalau enggak kelasnya jangan. Kenapa para Rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa juga? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khamr, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kifwan. Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah, ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa enggak boleh makan rampasan Firaun. Nabi Ibrahim enggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi untuk saya boleh. Itu lama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi yang nabi pilihan kok malah enggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah. Taruh saja misalnya tentara, misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan. Bareng untuk celeng, untuk babi. Terus dibalik. Monggo ini gadane jenengan jadi sate meneh. Aduh disita, tapi ojo pangan babi. Ojo pangan. Kok haram ainiyah napa? Paham ya? Nah, termasuk contohnya wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah.
perang kalah. Kan cawe itu jadi aman. Mereka nak bela orang kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tidak dikeloni ruhin. Kan terus lahir keriting-keriting mukmin. Manfaat. Paham ya? Paham ya? Lagi jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad adalah ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang, kalau ono cawe 10, aku imame. Iki rambutnya lurus ya, sih Ruhin. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa, jadi tak silang-silang kan kuapok rumah cak gaul ben baru. Jadi orang kok langsung mek sitok halal harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta pecekeli boten yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni ruhin itu kayak orang mukmin. Senajan itu bawa ling-ling tapi tetap mukmin. Skruiten pelayan tetap neng musola. Bapaknya merbot musola. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Lagi lahir di sepul kafir, di ubah banyu kuning kafir. Jadi istilahnya klonang untuk gereja. Nah, sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa, kualitas ilmunya bagus mana coba? Bucak Nabi Musa. Tak terang orang paham. Wes tak terang subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatkan sahabat atau zaman Nabi dimanfaatkan Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim kualitas haram halal wae iki. Ambek halal, kok halal plus darul nafas. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku bawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto langsung. Ya tiga jahat meneh blok-blok paham ya? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Timbang kembali ke gerakan Papua. Orang iso terus Mustafa PP khusuk. Mboten haram niku haram. Mbok cara Sulam Taufik ora ono. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe madzhab. Ujug muni Nabi Musa. Nabi Muhammad sembrono. Faham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara dohir nyaman yang soleh, dukung dunia subhat atau emoh. Paham ya? Tapi kayak niru, nak soleh menyeniki satu niru Mustafa. Tetap pulau lah setuju. Pulau misalnya nyuwun sewu ono wong kafir nimbang pulau 1 juta. Saya tetap milih nona. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik. Karena dengan saya sita uang 1 juta itu, kalau dia berzina, ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to, Mas? Dia gak ikhlas sampai ilmu ini aku yakin. Sing khusuk-khusuk nang kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok. Wes saiki jawab kan. Wayo apa iki? Apa wayo? Wes paham berarti Den. Tapi bahaya iki kanggo kowe wayo. Bahaya wae harus jawab ae. Hukume apik wae, ya enak dipraktekno. Bahaya. Lah iku sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Tapi ya wattaqu. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil mas. Mulane ning Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir pun nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran bi fala tarji'uhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum wa lahum yakhilluna. Ora iso wong mukminah sing wis saiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir.
Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebatnya Nabi. Jadi kalau baleni malah yang mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Ojo nuruti rasa, Islam ojo nuruti rasa. Islam ku nganggo ilmu sih, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lha Luqman niku mau nyun sewu mau wong saleh. Tetep ilmune sak ngisore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Mana perang yo rabi, perang. Umar gak boleh nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak itu kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan. Gak wani lho man. Mulane teman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Nah iku saiki gak gelem ngomong duwe kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih ado kosub. Sembrono. Ora ana ilmu fatwa kudu anut. Nah, wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo rumpet panjen. Hukume wis napa? Paham ini perlu kula sampaikan ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ora masuk akal piye-piye dunyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit ana sing krono rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah berapa uang yang ojo babinya loh, nah babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan. Tapi ya wattaqu. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ora maksud? Menawa kowe nak digarompong terus pistole karek mbok balekno. Gak rencanamu. Balekno ndekne moh nganggo barange wong. Nurukan gak ngarah. Bebalan kan? Boten lu yang alim berarti. Maksudnya lu sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Daud, ketika Nabi Daud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko. Mereka melawan kebatilan, tentu lebih resiko. Paham ya? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena opo amat itu kok dihalal. Mereka piye-piye iku ala produksi. Tapi amat sing ngene medan perang gitu, nek sembrono terus nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti engko dikeloni wong kafir ya berarti nambahi populasi wong. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman. Terus mereka berpopulasi secara besar-besar. Yo repot nak turuti terus. Tentu itu tidak sampai amat tapi ya tentu itu enggak sampai amat saulangan tidak sampai. Tapi misalnya nih ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani rasa. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan, kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian tidak ada populasi kepremanan. Mergo cara zahir preman lanang preman wedok nak duet iku kan yo bahaya nak populasi ini. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak milih sing pokoknya fashu apa? Harus apa? Fashu itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasik dan fasiknya membahayakan agama itu fusikha bainahuma furriqa bainahuma harus dipisahkan. Ini penting karena kalau enggak kamu pisahkan nanti kamu membiarkan populasi
kefasikan. Engko bojone piye kira biruhin Mustafa. Tapi engko nek iki nang lemah sadamen sing bojo pertama mlayu. Ya golekno liyane, paham ya. Terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilang. Saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ini menempati di Jogja, di Jakarta, banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa ini sok khusuk nih. Karena Belanda ini monggo iki dalam jenengan ini sembangun mbah bae. Soleh tapi bikin tuh, soleh tapi apa? Enggak, karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halal. Nah soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram, lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka sudah haram dipakai kekuatan haram lagi, maka haram bersilsilah, jadi haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan tuh bijak, bijak sekali Luqman Hakim. Tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Ambiya, dibanding ilmu Rasul itu enggak kelas. Karena kalau suwon sing ngaji kulo, sing khusyuk sing soleh, itu juga ini ulama. Nah masalah ilmu gak level. Tapi kan ang Rasul luwes soleh, dia monggo bang, dia ngerasa soleh, ora tenan wae. Mosok GR ora oleh, napa GR wae. Kalau nanti diprotes, itu lo sering diprotes. Kalau ada gumun, sobat jenengan, kalau buat nanti roh jenengan tahajud, tapi tak ada. Aku ya gumun, bagi orang soleh meneliti uang. Orang oleh soleh meneliti uang, dan dikon orang soleh sibuk be awake. Mau aku raro kita tahajud tau raga kok meneliti. Karena pulang beda ada jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angin ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soalnya aku tahajud kira roh, lalu tikus jompo. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah jadi fitnah.